Hiăp Khua Adai mă mơ̆ng hră Luka, črăn 21, klŏng 25 truh pơ 28, hăng 34 truh pơ 36. Amra hmâo anŏ hling hlang ƀơi yang hrơi, yang blan hăng pơtŭ, ƀơi lŏn djŏp čar huĭ bral hơngal yua kơ tơnê ia rơsĭ tơtlăk. Mơnuih mơnam tlưh tai boh yua kơ huĭ hăng dŏ tơguan dŭm tơlơi či truh kơ lŏn tơnah. Yua kơ dŭm anŏ kơtang ƀơi rơngit amra tơtư̆ mơgơi. Lơ̆m anŭn arăng amra ƀuh Pô Ană Mơnuih rai amăng kơthul tôm pran kơtang hăng kơdrưh kơang prŏng krin. Lơ̆m pơphŭn jing dŭm tơlơi anŭn gih pơtơgŭ bĕ hăng ngă đĭ akŏ, yua kơ tơlơi pơtlaih gih jĕ laih. Răng bĕ gih pô huĭ kơ hơtai gih jing trao, yua kơ mơñum ră huă lu, tôm bơngơ̆t kơ tơlơi hơdip. Hăng hrơi anŭn plĕ rai kơtuă pơ gih, kar ha blah jal, yua kơ gơ̆ amra plĕ rai ƀơi abih ƀing pô dŏ ƀơi djŏp rŏng lŏn. Gih dŏ grŏng bĕ, iâu laĭ nanao, kiăng kơ gih dưi yap tlaih mơ̆ng djŏp tơlơi amra truh, hăng dưi ding dŏng ƀơi anăp Pô Ană Mơnuih.